Honíkka honíkkar hóbor loi no faron hoódde, mari félai de honó hóbor nái hoódde, en halotor mazé foóñsi giyói Ruáingga koum. Hátiyaror nise adde dor tole fori giyói. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Acá gorí onora beggún bála asó. Ó báiyain, e Ruáingga ki goríbo ar? Ki goríbar asé? Aziya 12 bosór, 12 bosór engorí guzoredde koume. WhatsApp e fari, tawasul ijtimait faruk, hóborot faruk, zengori faro hengorí. 12 bosór baade ódde Ruáingga kouminore ze manúic tuta futa asé bútore, tarare ódde asé, e Mog Bormar hátiyaror tole adde dor tole gorí di félai, halas. Ar ki goríbar asé eçe? Ehón eçe ar hañda bade ar honó rasta nái. Ze hotágin fúna zar, ze awaz ín aiyér bútottún, ó bazi ól, ó báiyain ól. Allahu Akbar. Aijja 12 bosór baade ódde Ruáingga koum hátiyaror nise adde dor tole fori giyói. Honókkán hól no fa. Juka tuñr ói giyói ódde. Zendilla accíl foila endilla ódde. 2017 mazé zendilla accíl, 2012 mazé zendilla accíl, ódde héndilla roi giyói. Honókkán ekkán poriborton óiye de nái. Onora soón né? Honókkán notija diye nái Ruáingga koumor. Honókkán notija nái. Hoito saile, e duggún guzora guzori gorónor baade yó, Europe country, Gulf country, ikká tikká agagura duniyadari, agura hó há gorí guzori baade yó aijja eggúa sambadik, eggúa murasel Arkanor bútore golai no fare aijjó. Ei ze duggún ziyarot gore beggún midiyare. Keén lager onorattún aijja? Allahu Akbar. Hondilla zuitor ham óiye tarattún. 1200, 1300, 1000, 500, 200, 300, ekkán ekkán gúnar mazé nizai, ekkán ekkán zagar mazé nizai. Zeén mone hoó héen zulum gorí ar baade lasor mazé halas. Saf gorí zodi furai di féle dóile, gañt gorí ar zodi beggún zodi dofon gorí féle dóile, hone hare hone dekibar asé eçe. Allahu Akbar. E Ruáinggar siyasot, hé? 12 bosór siyasotor baade aijja eén ekkán duniya yián maftuha, iftitahiyat duniya, international, yián ekkán hon duniya aijja? Beggún de asé juwalor bútore, tuáñr átor mazé, eén ekkán duniyar mazé aijja. Honíkka honíkkar hóbor loi no faron hoódde, mari félai de honó hóbor nái hoódde, en halotor mazé foóñsi giyói Ruáingga koum. Hátiyaror nise adde dor tole fori giyói. Allahu Akbar, ki goillám báiyain? Ó WhatsAppor kuna sibi dóri dóri hotá hoódde báiyain. Ó hóbor akbar hoódde báiyain. Ó baár kule siyasot goródde báiyain. Goillá ki onora? Añára goillám ki? Allahu Akbar. Engorí hoilam de, ó bazi ól, kuwótor lamat. Kuwót toiyari goró, kuwót toiyari goró, híyan óilde ekmatro hól asé de, ar eçé oinno honó al hól nái. Ki goijjé yá? Hoçé giyé Ruáingga koumor kuwót? Allahu Akbar, ekkán dec asé, bazai ekkán dec asé Bangladec. Yá eddúror mazé engorí manúic ikká aitó nodi, ikká aitó nodi, ar sairó utte sibi dóri ar saf gorí mari félaibo de, honó hóbor sára. Bangladecóre añárar siyasotdar báiyain de, hoóiyaré, ó báiyain, eçé tuáñra baade añárar dháke ar honíkiya nái. Ó báiyain ókkol, tuáñra añárar hátiyar tuli do átor mazé. Tuáñrar hátiyaror dam eggúar mazé zodi fañs dhabol diya foille añára diyum. Yáto de asé, añára dec yían loiyaré baade, zetín mula tuáñrattún de asé, tuáñrattún de asé, istekdam gorá fore, use gorá fore, tuáñra goijjó, honó osubida nái. Héen uddá hoóiyaré baade, héen uddá hoóite yar baade asé, añárar koumor fuaindóre hátiyar hátot di no fare. Aziya anjam só. Koumor fuaindór hátiyar átor mazé hátiyar dito buli ettór mosola ói no faittó. Tuta futa asé de ín loi ki goríbo eçé? Jouka tura há, zin eçé accíl, ín loi táikkil. ظل كما كان. Tóile ehón ar ki goríbar asé? Yá ehón matár mazé át mara bade ar honó rasta nái. Hái afsus, hái afsus, hái afsus. Dara, eçé ar honó kiyá nái. Allahu Akbar. Engori maincé hoil de, ó bái, eén kuwot, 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 kuwot bano. Kuwot toiyar gorí do, Rohingyar fuaindóre kuwot toiyar gorí do. Hoçé giyói? Ahere anjam fúni lowá la. E kilip bátor mazé onora fúnodde no né? Afsus bade, hái afsus bade, añárattú ar honó rasta nái eçé ar. Allar hañsé dua bade eçé ar honó rasta nái. Bana duar musolman boni faijjí de añára. Cúdar sadaron bana dua goríbar zonno dar Allah. Ar oinno añárattú kessú goríbolla bóle Allah taala añárare kessú no de. Wallah, wallahil azim, e duniya yiánor mazé endilla sáre duniyar muúntun aijja 57 wan, 57 daular muúntun e Rohingya koumor genocide ibá zibá ór, ibár mazé sáre ummot gunagar. Sáre ummot gunagar. Foila cúrur mazé beggún agottú Bangladec. Bangladecor zedukkún musolman asé, beggún gunagar boniba tuáñra. Beggún Allar hañsé dóra foriba. Dekíba tuáñra. Tuáñra mari féladde manúic inore. Manúic inor hono mikká rasta nái, raa nái. Hoóñkka zaibo manúic in? Hom az hom jannan tó baso. Hudud tán dase tuáñra kúli dile hom az hom jannan tó basi faribó tará. Ene hé durut dóriyar dase, eta hotte giriyar mari féladde bazi ól. Ó musolman. Óin al muslimu akhul muslim. Musolman hoóde inda asé, musolman hoóde musolman bái, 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 bái. Al muslimu, há? Yashuddu ba'duhum ba'dan, in hoçé. Allahu akbar. المؤمنون في توادهم وتراحمهم وتعاطفهم كمثل الجسد الواحد، إذا اشتكى عضو منه تداعى سائر الجسد بالسهر والحمى. In hoçé? Mumin hoóde in tarar taatufor mazé, tarar muhabbotor mazé, tarar dase taawunor mazé, dase ekkán jisimor dóilla. Zodi honókkán ekkán jisimor mazé, honókkán zagar mazé zodi uggúa zodi keñça fuitte de óile, yáto honókkán duk faile de tor mazé sáre jisimor mazé yiánor hóbor. Héndilla gorí aró mesal diye añárar Nobi Korim sallallahu alaihi wasallame. مثل المؤمن في توادهم وتراحمهم كمثل الجسد الواحد. Tó sai aziya musolmanor honó takatuf nái, musolmanor honó dase ettehad nái, ettefak nái, beggún binno binno. Loi zargói, uánte uggúa fai loi zargói, Siriyare, giya, Ciyale dase kuras loi zaiban. Allahu Akbar. E duniyair uore beggúnor muúntu genocide in ódde keéngorí honó ki kessú hotá tor hoódde. Añára etodin mula hóbor akbar goríyare, etukkún gura hó há goríyare duniyair mazé, hé, in gorí, ikká gorí, ikká gorí, goillám de ki, en goidde, goillám de ki. Honó ki, honó kara doula edde ken hotábattá no hoór. Honó kara dece ken añárar hotá no hoór. Subhanallah. Híyan to añára gorí no fari de né. Ín zetukkún goillám, bar kule uikká ikká, ín dase etodin mula dase 12 bosór Bangladecor bútore dase, goittám bolte bout kessú óito Allah. Ikká tikká félai rakíyore bara Bangladecor mazé kuwot zama bolla buzi kucíc goittám bolte bout kessú óito Allah. Allahu Akbar. Buzó gó bái, en aziya. Keén keén lager sóola. Hái afsus, ahári to félai diye. Mok koum adde, e Mok koumor hátiyaror nise, Mok koumor door tole, e Rohingya miskin koum ibá diye félai. Halas, era át matár uore diye cúndor gorí boi tákoi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.